الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता 2 जुमे जर्मनी के सफ़र की वजह से मैंने जर्मनी में पढ़ाए. वहाँ 6 जून के खुतबे में मैंने Geçen 2 Cuma Almanya'nın yolculuğundan dolayı ben Cuma namazlarımı Almanya'da kıldım. Orada 6 Haziran Cuma günkü hutbemde ben hilafete itaat etmek ve hilafete vefa etmek konusunda yalnız Almanya için değil, bütün dünya insanları için, Ahmediler için hutbe vermiştim. Bazı örnekler Almanya'nın durumundan dolayı oradan bazı örnekler ileri sürmüştüm. Fakat ben mutluyum. Bütün Ahmediler tepki gösterdiler, bütün dünyadaki Ahmediler ve hemen hilafete kamil olarak itaat edeceklerini ve vefa edeceklerini bana bildirdiler. Ve özellikle şuna dahi bazı kimseler fikirlerini ileri sürdüler. Dediler ki aramızdan bazı görevliler bazı hidayetlerin tevillerini ve anlamlarını çıkarıyorlar ve bundan böyle bu böyle olmayacak. Bu güzelliktir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı cemaatin, kurduğu cemaatin güzelliği budur. Onların dikkati çekilirse hemen dikkat ederler. Yüce Allah herkese, bütün Ahmedilere bu itaat ve vefa konusunda daha da çoğaltsın. Amin. Genel olarak ben Jalsadan sonra Jalsa konusunda bir şeyler anlatıyorum. Şimdi ben bu yolculuk ile alakalı olarak bazı şeyler ileri süreceğim. Jalsa oldu. Jalsada insan Ahmedi cemaatinin üyeleri çoğunlukla katılırlar. Ahmediler, çocuklar, gençler ve kızlar ve erkekler büyük bir coşku ile Jalsa'ya katılırlar ve katılmaya çalışırlar. Fakat şimdi bizim Jalsalarımız gayri cemaatler ve gayrimüslimler ile Jalsalarımıza katılırlar. Onlar şunu görmeye ve dinlemeye gelirler. Ahmedilerin o kadar meşhur ettiği Jalsa nasıl yapılıyor? Ve Ahmediler bu Jalsa esnasında nasıl amel ederler? Ve ne derler bunlar? Eğer güzel sözler söylüyorlarsa bunların amelleri bunun sözlerle ilgili midir, söyledikleri sözlere yahut değil mi? Yahut dünyalı insanlar gibi bir oturum olur, bir içtima olur ve orada bir gürültü patırtı olur ve ondan kalkıp giderler. Bunlar Jalsa'nın ortamını başka şekilde görürler. Dünyadaki fuarlar ve jalsalarla onun bir benzerini, jalsalarda onun bir benzerini bulmak mümkün değil. Bunu gördükleri zaman o zaman Müslüman misafirler için dahi İslamiyet'in güzel talimatını anlatmak ve İslam hakkında şüpheleri ortadan kaldırmanın bir yolu haline geliyor.
जलसे का Aynı माहौल şekilde bazı gayrimüslimler प्रोग्रामों को ve gayri Ahmediler आंखों से जब देखते हैं और सुनते हैं, कानों से सुनते हैं, Ahmediyet yani gerçek İslam hakkında biraz bilgi edinmiş olanlar और बैत करके जाते हैं, jalsanın ortamını या इस हद तक ve मुतासर हो जाते हैं programlarını kendi gözleriyle görünce कि कुछ अरसे बाद ve kulaklarıyla दिल dinleyince अहमदी की तरफ onlardan bazıları biat etmeye dahi amade olurlar ve biat ettikten sonra geri वह giderler. जलसा Yahut o kadar जहाँ इस्लाम के etkilenirler बारे ki में एक असरात पैदा करने वाला होता है, belli bir müddet sonra onların kalpleri तबलीग का Ahmediye'ye बहुत बड़ा जरिया tam olarak yönelirler. बस Demek ki bu jalsa İslamiyet hakkında yeni güzel etkiler bırakan olur. Aynı yerde tebliğin dahi büyük bir vasıtası haline gelir. तसरात पेश करूंगा कि किस तरह Almanya'nın jalsası dahi अल्लाह ताला şüphesiz bu konuların vasıtası oldu. Onun için ben bugün ताईद और नुसरत, ilk olarak jalsaya katılan gayri क्योंकि दिल तो सिर्फ Müslüman misafirlerin etkilerini beyan edeceğim. Nasıl Allah-u Teala hayret verici bir şekilde जलसा ही नहीं kendi yardımını bize बल्कि हर göstermektedir. जमाती फंक्शन जिसमें मेहमानों को बुलाया जाता है, Kalpler Allah-u Teala'nın lütfuyla ancak जमाती meyil का ederler. बहुत बड़ा जरिया बनता Ve ondan sonra yalnız jalsa değil, है। और हर फंक्शन ही aksine her cemaat इस्लाम की fonksiyonu, खूबसूरत तालीम के बताने misafirlerin de davet edildiği her तबलीग के cemaat मैदान को fonksiyonu बन जाता है। cemaatin tanımının büyük bir vasıtası haline गर्मी के geliyor. दौरे के दौरान Ve her jalsa dahi İslamiyet'in güzel talimatını anlatmak गिरफ्तार करने का भी मौका मिला। ve tebliğ sahalarını açan olur. इससे भी इस्लाम की खूबसूरत तालीम लोगों पर वाज़ेह हुई। Almanya turu उन्होंने esnasında इज़हार किया, camilerin temelini हमारी नज़रों atmak के ve सामने camilerin açılışını yapmak fırsatını फिर buldum. अखबारों ने जो कवरेज दी, Bununla dahi İslamiyet'in güzel talimatı insanlara कई açıklandı. मिलियंस तक ये पैगाम Onu söylediler de. तो बहरहाल सबसे पहले हम जलसे पर आने वाले Asıl böyle İslam bizim önümüze konmamıştır daha önce. Sonra gazeteciler haberler verdiler. के जलसे में Onlarla dahi bu birkaç milyona bu mesaj ulaştı. Kısacası ben ilk olarak jalsaya gelen yabancıların misafirlerin intibalarını beyan edeceğim. Almanya'nın toplantısına Allah-u Teala'nın lütfuyla değişik komşu ülkelerden delegeler dahi geldiler ve büyük bir sayıda bu delegeler jalsaya katıldılar. Katılanların sayısı dahi çoktu. Fransa ve Belçika'dan gelenler, yeni mobayiller ve tebliğ altında bulunan arkadaşlardan dışında Estonya, Kroatia, Litvanya, Romanya, Hungary, Montenegro, Bosnia ve Rus ülkeleri, Kosova, Albanya, Bulgarya ve Makedonya'dan delegeler geldiler. Çocuklar dahi vardı, kadın ve erkekler vardı ve gayrimüslimler dahi vardı. इस तरह बल्गारिया से 10 अफराद पर मुश्तमिल वफद लंबा सफर करके आया। Makedonya'dan bu sene इन वफूद से मुलाकात 55 kişi katıldı, 28 Hristiyan idiler, 10 gayri Ahmedi Müslüman ve 17 Ahmedi idiler. Aynı şekilde Bulgaristan'dan 82 kişi geldi. ने इजहार किया Uzun bir yolculuk yaparak onlarla görüştüm. Jalsanın manevi ortamından da etkilendiler. खिदमत के जज्बे को, मेहमाननवाजी के जज्बे को बहुत सराहा। Ve bir değişiklik vardı. Herkes açık olarak onu beyan etti. इमसाल जैसे कहता है 55 अफराद का वफद करीबन 2000 किलोमीटर का फासला Ve hizmet hissini, सवारियां भी ऐसी थी। misafirperverlik hissini methettiler. इस वफद में 28 Makedonya'dan bu sene 10 गैर 55 kişilik tur vardı. 2000 kilometrelik yolculuk yaparak geldi. शामिल हुए इस दफा। 35 saat geçti aradan. Bu और उन्होंने कहा कि वापस जाकर अपने 28 Hristiyan ve 10 gayrimüslim idiler. 2 gazeteci ve kameraman dahi katıldı. अफराद ने बैत भी की। Programları kayda geçirdiler. Ve dediler ki biz geri gittikten sonra kendi televizyonlarımızda bunları göstereceğiz. Bu
bunlar arasında 9 kişi son gün biat etti. कि मेरा ये विजिट मजहब को जानने और Bir मजहब के बारे misafir में गौर व फिक्र के एतबार से बहुत अच्छा है। जलसे की तकारीर ने मुझ पर बहुत अच्छा असर छोड़ा। Nikolos फिर मेरा कहा कि उनके फतवात ने Goşolski मेरे इस्लाम के बारे bir में büroda çalışıyor. O dedi ki benim bu yolculuğum dini tanımak için ve dini üzerinde düşünmek için çok faydalı oldu. Jalsanın konuşmaları benim üzerimde güzel etki bıraktılar. इस्लाम तो उनका मजहब Sonra benim konuşmalarım hakkında dedi ki bu konuşmalar benim düşüncelerimi değiştirmiştir. Daha önce ben İslamiyet'in bir radikal bir mezhep olduğunu görüyordum. Şimdi eski düşüncelerimi değiştirdim. İslamiyet huzur bir dinidir. Başka bir misafir vardı aynı şekilde. मेल मुलाकात और दोषकोश इज्तिमाई इबादत के असर मुझे इस तरफ ले जाते हैं कि मैं Diyor इस्लामी ki, तकारीब रवायात नीज इस मजहब के बारे Kasanov में इल्म हासिल करूं। मुझ पर सबसे ज्यादा इमाम जमात की तकरीर का İçtimai असर हुआ। ibadetler beni şuna götürüyor ki इस जो ben शामिल होने İslamiyet'in वाले geleneklerini ve rivayetlerini ve bu din hakkında bilgi edineyim. जिक्र करते हैं कि उन्होंने En fazla Ahmediye cemaatinin imamının konuşması etkiledi beni. हर बात की वजाहत की Ve bu jalsaya gelecek senede katılmak और isteyeceğim. इस्लाम के बारे में हमारी सोच तब्दील हुई Benimle görüştüğümü beyan और ediyor. ये जवाबात Bizim sorularımızı तफसील थे, सच्चाई थी, हमें en güzel मालूम हुआ şekilde कि इस्लाम की açıkladı तालीम sorduğumuz कितनी अच्छी है। soruları. जो Ve सब İslamiyet मुसलमानों को hakkında तालीम bizim fikirlerimiz değişti. Ve bu है। cevaplar मसलोनिया से आने वाली खातून कहती हैं çok detaylı idiler. मेरा Anlaşıldı ki İslam dinimin talimatı ne güzeldir. Herkese sevgi ve barış talimatını ileri sürüyor bu din. Sonra Makedonya'dan gelen bir bayan diyor ki किताबात ने इस्लाम के बारे में हमारी सोचों को तब्दील कर दिया है। benim İslam hakkında ve İslamiyet'in talimatı hakkında düşüncem değişmiştir. कहते हैं कि मैं रूह की गहराई तक Ahmediye cemaatinin konuşması benim düşüncelerimi İslamiyet hakkında değiştirmiştir. Sonra Makedonya'dan bir misafir Marinço Bey diyor ki जानते हैं कि हम एक ऐसे वक्त में जिंदगी गुजार रहे हैं जबकि बर्दाश्त का ben लेवल içlerine kadar mutluyum. Halifenin konuşmaları hakkında şunu söylemek istiyorum ki bizi huzura doğru प्रोफेसर साहब थे tahammüle ve sevgiye çağırdı. Biz biliyoruz ki öyle bir hayat geçiriyoruz ki कहते हैं tahammül şimdi sıfırdır. Ve bu savaşlar olmaktadır bu zamanda. Sonra bir profesör vardı. मैं उनका बहुत शुक्रगुजार Şasko हूं Bey. और फिर Diyor मुलाकात का ki जिक्र किया कि मुलाकात bu मेरी कब jalsada ben हुई और ये बहुत İmam इमाम Cemaat Ahmediye'nin konuşmalarından İslamiyet hakkında benim bilgimi çoğalttı. Ben ona kendisine teşekkür borçluyum. Sonra benimle görüştüğümü biat etti, mülakat yaptı dün. Ve güzel bir mülakat idi. Çok enteresan bir görüşmeydi. Güzel zaman verdi. Benim sorularımı cevaplandırdı detaylı olarak. Ve Ahmediye gerçek İslam hakkında yeni şeyleri dinleme fırsatını buldum. Anladım ki Ahmediler her ne söylüyorsa aynısını yapıyorlar. Makedonya'nın bir öğrencisi var. İnformasyon teknolojinin son sınıfının öğrencisidir. Diyor ki benim için etkileyiciydi. Ben hayret içindeydim. Sonra İmam Cemaat Ahmediye ile görüştüm. Benim için yeni bir tecrübeydi. Bu mülakat beni yardım etti ki Ahmediye cemaatini daha iyi bir şekilde anlayayım. Sonra Makedonya'dan bir misafir dedi ki bu görüşmeden bahsederek diyor ki ben bana bir fikir verdi. Fikirden bahsediyor. Bütün dinler sevgi üzerinde birleştirilsinler. Öyle bir program olsun. Benim cevabını söyledi. Dedi ki biz zaten bu konuda çaba sarf ediyoruz. Detaylı bir şekilde Guildhall'daki program anlattık kendisine. Güzel etkisi oldu. Albanya'dan 21 kişi katıldı. 10 gayri Ahmedi ve 11 Ahmedi idiler. Ve bir ordunun
büyük bir görevlisi, eski görevlisi dedi ki böyle bir disiplin ben başka hiçbir yerde görmedim. मेहमानों को पानी पिलाकर निहायत मसरत महसूस कर रहे थे. फिर अल्बानियन Ve cemaat üyeleri hizmet hissiyle doludurlar. Küçük çocuklar dahi misafirlere su veriyorlardı ve mutluydular. इस साल जो नुमाया Su ikram ediyorlardı. वो ये था Sonra Arnavutluk'tan gelen bir misafir अहमदियों की diyor ki मामूली हाजिरी थी. belediyede उन्होंने कहा कि इस जलसे में हमें başkan yardımcısıydı. Ben geçen sene dahi geldim. Bu sene yeni bir şey gördüm. O da şu ki Alman Ahmediler çok fazla sayıdaydılar. Bu toplantıda biz gördük ki Ahmediye cemaati dışında diğer Müslümanlar arasında yalnız konuşmalar vardır. İslamiyet'in gerçek örneği Ahmediye cemaatinde bulmak mümkün. Macaristan'dan gelen delege şöyle diyor dedi. Bir misafir bir tarih hocası master yapmıştır tarih konusunda dedi ki cemaat sevgi, barış ve gönüllü hizmet yapmak konusunda çok ileridir. Bunlar arasında barış görülüyor. Biat arasında dedi ki bu manzara kalbi etkileyen bir manzaraydı. Bir el üzerinde el koyarak biat ediyorlar. Cemaat ile namaz kıldıklarını gördüm ve etkilendim. Onlar için çok yepyeni bir şeydi. Etkileyici bir manzaraydı. Dedi ki cemaat üyeleri kendi halifesini çok seviyorlar. Bu sevgi halisdir. Çünkü bunda bir asla yapmacalık yoktur. Sanki cemaat kendi halifesini fıtri olarak, tabii olarak seviyorlar. Gerçekten de bu böyledir. Sonra Macaristan'ın delegesi bir üyesi Mr. Robert dedi ki celsadan ben çok etkilendim. Daha önce ben Müslümanların içtimaını görmemiştim. Romanya'dan bir delege geldi. Suriyeli birisi vardı, Hüseyin Bey. Uzun zamandan beri Romanya'da yaşıyor. Orada tüccardır. Diyor ki celsaya katıldım. Bizim oradaki müballiğe dedi ki Halifetül Mesih'i uzaktan mı göreceğiz yahut yakından mı göreceğiz? Biz dedik ki mülakat yapacağız kendisiyle. İnanmadı. Sonunda görüştük. Çok mutluydu. Çok memnun oldu. Diyor ki Celsanın ilk gününden itibaren söylemeye başlamıştı. Müballik Bey diyor. Halifeyi seviyor. Sık sık söylüyordu. Bütün İslam aleminde bir halife olursa Müslümanlar problemleri hallolur. Çünkü halife bize doğru yol gösterebilir. Görüşme esnasında da bundan bahsetti. Sonra bizim müballiğe sordu. Halifenin seçimi nasıl olur? O anlattı ki hilafet konusunda ve nasıl seçim yapıldığını, hilafet-i raşide'de nasıl yapılıyor ve şimdi de aynı şekilde oluyor. Allah-u Teala seçmenleri kendi tasarrufun altına alır ve takva ile onları biz birleştirir. Bu tasarruf-u ilahi iyi anlayamadı. Ancak akşam oldu. Mesele benim halloldu meselem. Ben lacnadan konuşmadan sonra ben geldim. Namaz için orada insanlar saflar halindeydiler. Ben de orada durdum. Ben onların yanından geçtim. Halife iyi ben gördüm. Birdenbire selam için benim elim kalktı. Bu Allah-u Teala'nın tasarrufu ileydi. Ve böyle ben halloldu tasarruf meselesi. Siz el kaldırarak selam vermiyorsunuz. Ne kadar büyük olursa olsun. Ancak şimdi benimle olan Allah-u Teala'nın bir tasarrufudur. Böyle yapmak benim elimde değildi. Ben başkasına el kaldırarak selam vermiyorum. Biraz daha düşünerek
cemaate inşallah katılacak. का इजहार करते हुए कहा कि ये जलसा Sonra मगरबी मुफक्किरीन के लिए üniversitelerden बहुत gelmiş मुफीद है, olan जो इस्लाम के बारे Lithuania'dan में कम मालूमात या मनफी ख्यालात रखते हैं, क्योंकि üç ये जलसा misafiri इनकी vardı. मौजूद सोच को वसी कर सकता है. Bir öğrenci etkilerini şöyle yazdı. Bu celsa Batı düşünürler için faydalıdır. Onlar İslamiyet hakkında az bilgi yahut olumsuz bilgiye sahiptirler. Bu celsa onların düşüncelerini genişletebilir. Siz olumlu düşüncelere sahipsiniz, daima gülümsüyorsunuz. Benimle görüştü. Güzel etkisi vardı bunun üzerinde. Sonra bir öğrenci anladı. Dedi ki biz çok etkilendik. Çok tahammül ortamı vardı. Sizin aranızda kalarak İslamiyet'in gerçek çehresini gördük. Namazlar esnasında dahi dedi ki güzel bir manzara vardı. Sonra bundan etkilendi. Bir sefer ben insanlar dedim ki sessiz kalın. Herkes sessiz kaldı. Konuşmadılar. Sonra bir öğrenci dedi ki ben din hakkında ilgi gösteriyorum. Benim için bu önemlidir ki bugün devirde insanlar birbirleri hakkında nasıl düşünürler. Celsaya katılarak İslamiyet hakkında ve diğer insanlar hakkında kendimi anlamak fırsatımı da buldum. Kroasya'dan bir delege geldi. डिग्री ले रही हैं मास्टर्स की, तो कहते हैं कि मुलाकात के दौरान işlerle uğraşan birisi vardı. Diğer kadınlar da vardı. Bir üniversitede master yapmakta olan diyor ki mülakat esnasında öğrenciler sorular bana sordular. Yarım saatten fazla ve bu soru cevap vardı meclisi. İslamiyet hakkında sosyal medyanın dinden uzaklaşma, İslam'da kadının durumu ve hakları vesaire birçok soru soruldu. Öğrenciler buna gösterdiler. Kız talebeler. Onların soruları Ahmediye cemaatinin imamı tarafından güzel bir şekilde cevap verildi. Ve güzel teselli buldular. Halbuki ben ona sorduydum. Başka bir şey sormak istiyor musunuz? Hayır. Bir şey kalmadı şimdi. Biz şimdi teselli içindeyiz. Bu ziraat tarımdan ile ilgilidirler. Dedi ki İmam Cemaat Ahmedi ile görüşmek büyük bir fırsattır. Onurdur. Cemaatin durumu nedir cemaat esnasında? Ahmedi ile görüştükten sonra ve halifenin konuşmalarını dinledikten sonra ben anladım ki bunu anladım. İlk olarak korkuyordum. Fakat o korku sevgiye dönüştü. Sevgi ve onura. Hürmete. Ve hissettim ki biz İslamiyet'i başka bir şekilde görüyoruz. Bizim düşüncemiz tamamen değişti. Ve aynı şekilde birçok etkiler vardır, insanların etkileri. Bulgaristan'dan gelen bir misafir dedi ki ilk defa buraya geldim. Ben buraya gelmediğim zaman durum başkaydı. Cemaate muhalif idim. Buraya geldiğimden beri celsenin ortamını gördüm. Ahmediye cemaatinin konuşmalarını duydum. Ben şimdi değiştim. Şimdi aynı şekilde Bulgaristan'dan bir arkadaş diyor ki ben Hristiyanım ve ilk defa geldim. Çok etkilendim. İslamiyet'in güzel talimatını gördüm. Şimdi istiyorum ki Bulgaristan'da ilan edilsin ki herkes bu celseye gelsin ve anlasınlar ki İslam ne güzel dindir ve nasıl sevgiyle bir arada bulunabiliriz. Bana diyor ki ilan et. Ben dedim ki bugünkü müftiler sizin orada yaşamanıza izin vermeyecekler o zaman. Diyor ki celsede manevi bir yemek bulduk. Bulgaristan'da bu yemeğe ihtiyaç var ve ne zaman bizim orada onu yiyeceğiz. Kendi hükümetine söylene, hükümet izin verirse biz orada misyon açacağız. Tebliğ izni verilirse bütün bunlar olacak. Dünya
rahatsızdır लोगों की प्यास भी बुझ ve सके hakkı görmek जो ister. इस्लाम का हकीकी पैगाम Fakat सुनना şeytan dahi işini yapmaktadır. Dualara çok ihtiyaç vardır. Biz से आने वाले एक दोस्त ने बताया nerede engeller varsa Allah Teala onları ortadan kaldırsın ve onların susuzluğu मैं gitsin. कभी सोच नहीं सकता था Gerçek İslamiyet'in ऐसा mesajını ज़मीन शान जैसा dinleyenlerin हो सकता है susuzluğu अगर जर्मनी के kalksın. मुल्क Kosovo'dan gelen bir arkadaş anlattı. Dedi ki ben ilk defa geldim ve mahkeme ve bir büroda çalışıyorum. Dün biat ettim. Ben düşünemezdim ki o kadar yüce bir celsa olabilir. Eğer Almanya'nın ülkesi bunu yapmak isterse yapamaz. Yalnız Ahmediye cemaatinin özelliğidir. O kadar güzel bir celsa yapabilir. Burada yalnız huzur vardı. Kardeşlik vardı. Bosniya'dan bir delegeden bir kadın bana dedi ki mülakat esnasında bana dedi ki ben birçok soru sormak istiyordum sizden. Fakat siz Cuma hutbesini ben dinledim. Bütün soruların cevabı vardı orada. Şimdi benim bütün sorularımın cevabı verildi. Benim sorum kalmadı. Ben şanslı görüyorum kendimi. Hilafete tabeyim, biat etti bu. Ben ona dedim ki bu hutbe eski Ahmedilerin terbiyesi için idi. Senin soruların neredeydi ama hayır şunlar ben istiyordum ve ben bunları öğrendim. Allah Teala bu şekilde de insanların kalplerini açar. Ve bir insanın kalbini etkiler ve onun islahının vasıtası olur. Hidayet vasıtası haline gelir. Almanlarda ayrı bir konuşma olur. Orada aşağı yukarı 200 Alman ve diğer kavim insanları vardı. 400'den 450'ye yakın insanlar vardı. Bir Wagner bir siyasetçidir. Ben 3 seneden beri celsa da sizin konuşmanızı dinliyorum. Fakat bugünkü konuşma beni çok etkiledi. Çünkü çok açık idi. Tam barış için güzel bir çabaydı. Ve bütün sorularımın cevabını buldum. Yabancılar dahi bu şekilde teselli buluyorlar. Diyor ki hayret verici bir şeydir bu. O kadar büyük topluluk insanlar bir mesele kaldırmıyorlar. O kadar Almanlar insan olurlarsa aranda mutlaka bozukluk yapan insanlar dahi olurlardı. Bir misafir dedi ki benim konuşmamı dinledikten sonra öyle şeyler söylediler ki Pop dahi onu asla söyleyemezdi. Medyada Müslümanlar öyle ileri sürüyorlar ki sanki hepsi teröristler ve onlar arasında kışkırtma vardır. Ve Hristiyanlar masum olarak ileri sürüyorlar. Bugün ben İslamiyet'in gerçek ve güzel talimatını öğrendim. Sonra dedi ki o huzur dolu bir ortamdır. Bu kadar fazla insan terbiyeli bir şekilde birlikte bulunuyorlar. Bir misafir vardı Hüseyin Bey. Benim konuşmamı duyduktan sonra dedi ki çok etkilendim. Birçok şeye inanmıyorum. Fakat yine de konuşma benim hoşuma gitti. Toplumun ortamı hayret vericiydi. Müslümandır bu. Konuşma güzel olduğu sözler onun hoşuna gitti. Cemaatin itaatinden de etkilendi. Ancak diyor ki ben yine ihtilaf içindeyim. Bir misafir Dominik diyor ki halifenin konuşmasından bizim bilgimiz arttı. Cemaati de biliyordum biraz. Fakat halifenin konuşmasını dinledikten sonra birçok yeni şey öğrendim. Sonra bir misafir diyor ki tahammül talimatını ileri sürdünüz. Ne güzeldir bu. Alman yasasına tam uygundur. Ben de Ahmedi bir vardır üniversitede ve onun amelinden anlıyoruz ki Ahmedi Müslümanlarla diğer Müslümanlar arasında fark vardır. Bu ameli fark her yerde, her yüzeyde
Bunu göstermeliyiz ve mutlaka göstermeliyiz. एक जर्मन कहते हैं Bu büyük bir कि यूं लगता था vasıtadır कि tebliğin. ये खलीफा का Onun खिताब için है, her हर Ahmedi bunu लफ्ज मेरे दिल की आवाज थी। hatırında bulundurmalı. İnsanlar onun karakterini görüyorlar. Wiesbaden के शहर की पार्लियामेंट मस्जिदों के Bir सामने Alman के diyor दौरान ki sanki लॉर्ड मेयर की नुमाइंदगी अपने halifenin konuşmasını ben yazdım çünkü o hepsi benim kalbimin sesiydi. आपकी जमात शहर में मुख्तलिफ मौकों पर Wiesbaden'ın parlamentosu camilerin temelini açılışı konusunda dediler ki birçok şey dışında sizin cemaatiniz değişik programlarda faal ve olumlu karakter rol oynuyor. Siz burada yabancılar arasında en ileri safhadasınız. Bazı Müslüman sertliği seven Müslümanların yarattığı kötü etkileri yoldan kaldırıyorsunuz. Hessen'in bir sekreteri kendi konuşmasını ileri sürerek dedi ki benim için bir onurdur. Ben bir toplantıya katılıyorum ve tebriğini ileri sürdü. Sonra bazı misafirler caminin temel atma törenine geldiler. Bir kadının arsası vardı. 40 sene o arsaya sahip oldu. Sonra yaşlılığından dolayı sattı onu. Bu kadın oradaydı. Benim konuşmamı duydu, dedi ki ben mutluyum. Benim sahip olduğum yer de benden sonra Allah-u Teala'nın ibadeti yapılacak. Ve orada Allah-u Teala'nın evi yapılacak ve ebedi olarak kalacak. Ve Halifetül Mesih ne dediyse ben ondan teselli buldum. Gerçekten dediği gibidir. Bir konuşma şöyle aklıma geldi. Alman, ihtiyar bir Alman. Ben öleceğim. Almanlar da böyle bir durum olursa ne olacak? Kim sahip olacak? Fakat Ahmediye cemaatinin halifesinin konuşmasını dinledikten sonra ben inandım ki Almanya'ya öyle bir durum olursa Ahmediye cemaatinin eline gelecek Almanya ve korunmuş olan ellerde olacak Almanya. Bir misafir kendi konuşmalarını ileri sürerken dedi ki halifenin konuşması çok dostaneydi. Halifenin mesajı bize ulaştı. Birbirimizi sevmeliyiz, nefret etmemeliyiz. İslamiyet üzerinde itirazlar yapılıyor, eleştiriliyor. Bu doğru değil. Bir bayan hoca Lacna'daki programda oraya gitti. Kızlar benden şokolata alıyorlardı. Bazı kızlar. Dua içinde söylüyorlardı. Küçük çocuklar. Bu küçük çocukta başkasını o kadar çocukları sevdiğini ben görmedim. Çok etkilendim. Sonra Mr. Georgium Arnold County Komisyoner dedi ki ben 25 seneden beri şahidim. Ahmediye Müslüm cemaati daima tahammülden yanadır. Toplumda karakterin rolünü oynar. Sizin caminiz bir alamettir tahammülün ve insanlar tahammül içinde birbirleriyle birlikte yaşayabilirler. Bir misafir dedi ki ben Halifetül Mesih'in konuşmasını yarı Urduca yarı Almanca duydum. Halifenin sesini duymak istiyordum direkt olarak ve Urducasını da dinlemek istiyordum. Ve sonra dedi ki güzel bir konuşmaydı, çok hoşuma gitti. Siz cemaatinize emir verdiniz, ülkenin ilerlemesi için çaba sarf edin. Cemaati dinlemenin değişik yolları vardır. Bütün bunlar Allah-u Teala'nın estirdiği rüzgardır. Hiçbir insan denmemeli ki onun çabası neticesinde oldu bu. Çaba daha önce de oluyordu. Fakat netice yoktu. Şimdi Allah-u Teala isterse
istedi ki bu neticeler olsun. Allah-u Teala bu rüzgarı estirdi ve onların rolleri değişiyor şimdi. Almanya'nın bir partinin bir üyesi var. Diyor ki sizin konuşmanızdan bütün siyasetçiler etkilendiler ve yüzlerinde de okunuyordu. Halifetül Mesih'in sözü çok etkileyiciydi. Cemaatinizin bütün ülke Almanya'nın ilerlemesiye katılmasına nasihat ettiniz. Birisi dedi ki bugün çok hayret içinde kaldım. Almanlar Ahmedilerden bir şey öğrenmelidirler diyor. Onun için bizim de Avrupa'da yaşayanlar bir komplekse girmemeliyiz. Bugün dünyanın liderliği Allah-u Teala Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine vermiştir liderliğini. Onu anlayınız ve sorumluluklarınızı eda etmeye çalışınız. Kendi Allah ile ilişkinizi kuvvetlendiriniz. Bu mükafatlar size verilecek her gün. Münih Mehdi Camii'nin açılışındaki misafirler şöyledir. Bir jurnalist, gazeteci dedi ki barış mesajını verdiniz. O biliniyordu. Herkes üzerinde etkisi vardı. Bir kadın diyor ki Halifetül Mesih kendi Doktor Mehdi Ali'den bahsetti, şehadetinden. Ben tahammül edemedim ve ağlamaya başladım. Sonra Halifetül Mesih dedi ki bu şehadete rağmen bizim hizmet azalmamıştır ve bu hizmeti devam ettireceğiz. O zaman ben kendime hakim olamadım. Bir kadın diyor ki ben çok etkilendim. Barış için bir hal ileri sürülmüştür. Din ve ulustan uzak olarak birbirlerini sevmelidirler. Düşmanlık etmemelidirler. Bu tören güzel idi, başarılı geçti. Program için yalnız cemaatinizi çağırmadınız. Yalnız politikacılar değil, konuşmalar değil çağrıldı. Ve çok etkiledi bu beni. Camilerin açılışı zamanında bu mesaj Ahmedilere verilir. Yeni yollar açılacak. Çok dikkat etmeniz lazım buna. Sorumluluk çoğalır her Ahmedi'nin. Onun bölgesinde bir caminin açılışı yapıldığı zaman Almanya'nın Celse'nin 3. gününde Allah-u Teala'nın lütfuyla biat oldu. 19 ülkenin 83 kişisi biat ettiler. Onlar orada mevcut idiler. Biat edenlerden bazı hadiselerden bahseden bir Arnavutluk bir misafir Arnavutluklu anlattı. Dedi ki ben hadisler kitabında bu Müslüman idi. Hadisler kitabında okuduydum. İmam Mehdi gelince her Müslümanın görevidir ona biat etsin. Ben biat ederek kalp durumu çok tuhaftı. İkincisi beni etkileyen şuydu. Said ruhların rüyalar vasıtasıyla bilgi edinerek cemaate katılmaları idi. Bu şunun delilidir ki bu gerçekten ilahi bir cemaattir. Ve Allah-u Teala kalpleri kendisi bu cemaate çekmektedir. Sonra bir misafir Haydar Bey diyor ki bir rüya vasıtasıyla cemaate girdim. Rüyasını anlattı. Birkaç sene önce cemaat hakkında bilgisi yoktu. Bir gece rüya gördü. Bir arkadaşlar birliktedir ve ezan sesini duyuyor. Kendisi ve cemaat bir dağın üzerinde yürüyorlar. Dağın tepesinde namaz kıldırılacak. Yukarı gittiği zaman orada değişik insanları görüyorlar. Onlar birbirini itiyorlar ve dövüşüyorlar. Bir yerde ateş var, tehlikeli bir durumdur. Bunun üzerine Haydar Bey diyor ki buradan çık. Yoksa bunlar bizi dahi öldürecekler. Oradan gidiyorlar ve biraz ileri gidince güzel bir vadi görüyorlar. Yeşil.
मैं अपने दोस्त से पूछता हूँ कि Güzel कौन लोग ağaçlar हैं? var orada. वो बताता है कि अहम Beyaz लोग हैं elbiseli और इतने insanlar नंबर oradadır. उस वक्त मैं जमात के Namaz नाम से भी kılıyorlar, वाकिफ न था। saf halindedir ना मेरा insanlar. किसी हिंदी से रब्ता Ve था। onların önünde birisi यही duruyor कारण है onlara कि imam ये olan. कि मुझे बने। Ben dostuma diyorum ki bu kimlerdir? Diyor ki bu Ahmedilerdir. Ve ondan sonra ben uyandım. O zaman cemaatin ismini dahi bilmiyordum. Hiçbir Ahmediyle benim alakam yoktu. Bu rüya benim cemaate girmeme sebep oldu. Sonra Batı Garp'ten, Morocco'dan Abdülkadir Bey diyor ki 6 sene önce ben cemaati ile tanıştım. Fakat birkaç hafta önce cemaatin bir merkezine gittim. Cemaatiyle daha fazla bilgi edindim. Namazlara katılmaya başladım. Almanya celsası için davet edildim. Ben ona ortak oldum. Celsanın manevi ortamı görünce halife ile insanlar nasıl seviyorlar halifeyi, ben onu görünce kalbim değişti. Dediler ki bu gerçekten doğru insanların cemaatidir. Onun için cemaate katılmaya karar verdi ve biat ettim. Sonra İsveç'ten bir arkadaş var. Iraklı. Diyor ki Jolsa'nın ortamını görünce, manevi ortamını görünce çok etkilendim. Bu gerçek cemaattir. Ben bunu arıyordum. Bu cemaat benim bütün sorularımın cevabıydı. Ondan sonra biat etti Jalsa esnasında. Belçika'dan Ganalı bir arkadaş Abbas geldi. Ganalı'dır. Diyor ki ben rüya gördüm. Ben Allah'ı görüyorum. Ve Allah-u Teala rahmet gözüyle beni bakıyor bana. Ben tebliğ bir toplantısına gittim. Orada Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini gördüm ve anladım ki bu zattır. Ben rüyada bunu gördüydüm. Bütün toplantıda ağladım. Şimdi Jalsa Salana Celsa'ya geldim Almanya ve biat etmeye karar verdim. Ahmediye'nin her muhalifine diyorum, eğer Celsa'nın ortamını görürlerse ve bir defa Celsa'ya katılırlarsa kesin diyeceğim ki muhalif olmaktan vazgeçecekler. Sonra Belçikalı bir bayan vardır, Morakolu bir bayan. Diyor ki rüya gördüm, İmam Mehdi gelmiştir ve bir ay gibi dedi ki müjde olsun, müjde olsun. Sonra 5. halifeyi gördüm. İngilizce olarak dedi ki don't worry, yani üzülme. Ben bilmiyordum bu zat kimdir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini gördüm. O siz idi, İmam Mehdi olarak ben onu gördüydüm. Sonra İngiltere celsasına katıldım. 5. halifeyi görerek ben anlayamadım, ağladım. Bu zat idi, ben rüyada bunu görmüştüm. Ve kesin oldum ki bu gerçek cemaattir. Ondan sonra biat ederek cemaate katıldım. Sonra Fransa'dan bir erkek geldiydi. Diyor ki ben Hristiyan olarak doğdum. Dini ben pratik etmiyorum. Kiliseye gittim, anne babamın söylemesi üzerine o da Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın putu vardı. Ben anlamıyordum. Allah'ıma ibadet edeyim yahut bu puta mı ibadet edeyim? Bir Ahmedi ile tanıştım, cemaati tanıttı bana. Bilgi verdi. İslami esaslar, İslami usulü felsefi kitabını verdi bana. Toplantıya katıldım ve İmam Cemaat Ahmedi'nin konuşmasını dinledim ve kalbimin durumu değişti. Celsanın 3. günü biat ederek cemaate katıldım. Bu Fransızdır kendisi. Macaristan'dan gelen delegenin Sadakat Bey diyor ki internet ile Almanya'dan bir aileyle tanıştık, bize davet ettiler. Önce inkar etti, sonra teselli verdiler, geldi ve 3 gün toplantıya katıldı. Cuma hutbesini dinledi ve dikkatli bir şekilde dinledi ve etkilendi. Namazın ortamını gördü, çok etkiledi kendisini. O kadar ortamı hayata ilk defa görmüştü. Ondan sonra akşam üzeri benimle görüştü. Ondan çok etkilendi. Dedi ki ben Hristiyanlarla da görüşüyorum. Papazlarla, fakat onların hiç etkisi yoktur. Çünkü onların sözünü bir kulaktan dinliyorum, ikinciden çıkarıyorum. Ancak halifenin konuşmaları benim kalbime iniyorlardı. Diyor ki aynı gece kendi oğluna her şey detaylarını anlattı. Bize şefkat gösterdiler halife.
इनकी तरह ve पहले bize hediye verdi. Kalem olarak ve resim çektirdi. फिर Cumartesi günü karısı kadınların kısmına gitti. Orada çok etkilendi. इनसे भी रब्ता रहा Öğle ve ikindi namazlarını dahi görünce hayret içinde kaldı. Namazlarını kıldıklarını görünce. Sonra सूफ ने बताया diyor ki कि हफ्ते और इतवार की दरमियानी रात तकरीबन 2 बजे muballiklerle dahi irtibat içindeydi. उन्हें कमरे में Oturdu, konuşmalar oldu ve İslamiyet ve Ahmediye cemaati hakkında detaylı bilgi verildi kendisine. Anlattı ki cumartesi ve pazar gece arasında saat 2'ye doğru कहते हैं अपनी kendi बीवी को उठाया ख्वाब के बारे में बताया odasında और benim sesim geldi ki namaz कहा तो ये थे कि मुखालफ थे इस्लाम kıldırıyorum. Ben duydum ve kalktım ve sesini duymaya devam ettim. Karısını kaldırdım ve rüya hakkında dedim, anlattım kendisine. Sonra ondan sonra कहां से आए हुए एक अरब पे muhalif deyince İslamiyet'in अपना वाकया बता रहे हैं पुराना pazar günü biat olduğu zaman o da biat etti celsadan ve biat ederek cemaate katıldı. मैंने रोया में सुना कि कोई कह रहा है या ये तो हद Fransa'dan gelen bir Arap bir Ahmedi dedi ki अरब के राजियत मर्जी eski bir rüyasından bahsediyor. Diyor ki 4. halifenin vefatından önce मुझे ख्वाब में कहा ben rüyada duydum ki birisi diyor ki ya yetuhan nafsul mutmainna turceyi ila rabbeke raziyeten merziya तो कहते हैं fadkhuli fi ibadi vadkhuli cenneti. Sonra bir genci gördüm. Bana anlatıldı ki rüyada bu sizin yeni halifenizdir. और जब मैंने तस्वीर देखी तो आप ही थे. Diyor ki bu rüyadan sonra स्पेन के 4. halife vefat etti ve नोमदी ने बताया hilafet seçimi yapıldığı zaman rüyamı hatırladım फरा साहब के साथ काम करते थे. ve resminizi gördüğüm zaman siz idiniz. बहुत मुतासिर थे. Sonra कहते हैं कि एक दफा मैंने देखा İspanya'dan कि कई मराकशी लोग bir Murakolu birisi geldi. Dedi एक ki रोज किसी ने मुझे कहा Marakışlı bir Ahmedi At-Tayyibul Fara ile birlikte çalışıyordum. बताया कि तैयबुल फरा साहब Onun din durumundan etkilendim. पूछा Bir gün gördüm ki birçok Murakolu insanlar kendisiyle alay ediyorlar. Birisi bana dedi ki sen de Kadiyani misin? Ben dedim ki o nedir? Dediler ki Tayyib el-Fara Kadiyani'dir. चेहरों से नजर आ गया कि Ona sordum Kadiyani nedir? कहते हैं कि इस बात पर Cemaat inançlar hakkında detaylı olarak anlattı. बैत के बाद कहते Sonra हैं MTA'yı görünce orada dahi oturan insanların yüzlerinden okunuyordu ki bu yalancıların çehreleri değildir. Ben araştırdım ve ondan sonra biat ettim. Biatten sonra rüya gördüm. Ben ve benim karım sizin evinize geldim. Bana diyor siz kapıyı açtınız ve bizi içeri aldınız. Bize misafirperverlik yaptınız ve ondan sonra namaz kıldık. Bu biat ettikten sonra tek başınaydı 4 seneye kadar. İnsanlar kendisiyle alay ediyorlardı. Ancak cemaat yoktu. Sonra bana da yazdı. Cevaben ben ona dedim ki dua edin. Rabbi la tazarni fardan ve anta khairul varisin. Diyor ki bu dua bir dua mucizesidir ki Allah-u Teala 1'den 2, 2'den 4 ve daha fazla Ahmediler oldular, cemaate katıldı. Şimdi cemaat oluştu. 11 kişilik cemaat oluşmuştur. Sonra başka bir dost arkadaş vardır. İtalya'da biat ettikten sonra insanlar kendisiyle alay ediyorlardı. Ben ona dedim ki hiç üzülmemeniz lazım. Allah-u Teala müminlerin imamı olarak sizi seçti. Önce gayri Ahmedilerin imamı idiniz. Güzel bir ortamda sözler konuştuk. Herkes güzel etkiyle geri döndü. Medya ve pres camilerin açılışı can celsadan çok haber vermişlerdir. 60'ten daha fazla gazeteler değişik kanallarda verdi. Gazetelerde de haberler yayınlandı. 4 televizyon kanalı vardı bunun içinde.
ये ve बातें तो हो गई cemaatin tahminine göre जलसा और मसाजिद के इफ्तिताह elektronik ve print जैसा कि बुनियाद medya तकरीबात के मौके पर vasıtasıyla 37 milyon insana sesimiz, mesajımız ulaşmıştır. Ama Bu bazı Allah-u batıları bir Teala'nın karına yardımını çağırta bizi gösteriyor. जो Bunlar मैं अपने oldu. जायजों की तरफ तवज्जो दिलाने के लिए हैं। Celsa ve camilerin açılışı इस बात पर अल्लाह ताला yahut का शुक्रगुजार होना चाहिए और taş करते हैं atma, temel atma kis Allah-u taraf Teala'nın lütfuna işaret eder. अपनी ताईदात Şimdi और ben उसकी bazı नज़ारत şeylerden करता है। bahsetmek istiyorum. वहाँ हमें Bizim इस बात की फिक्र होनी muhasebemize चाहिए bizim dikkatimizi कि çekiyor. हम में से Allah-u Teala'ya Kişi- teşekkür etmemiz lazım. कोई ऐसी हरकत हमारे Nasıl o? उसे Kendi yardımını bize gösterir. Manzaralarına. Orada aynı yerde bundan da üzülmemiz lazım. नजर आती हैं Aramızdan bir tek insan हमें dahi अपनी कमियों और खामियों öyle की bir तरफ नजर harekete रखनी चाहिए bulunmasın. और कोशिश करनी चाहिए Bu lütuflara mani olmaktan kendisini mahrum etmesin. Onlara बेहतर कर सकते sahip olmaktan kendisini mahrum etmesin. खास तौर पर Diğer insanlar görüyorlar ama biz de görmeliyiz. Kendi eksikliklerimizi ve çaba sarf etmeliyiz. नेशनल मामला के अहदेदारान Nasıl biz और मरकजी कारकुनान kendi को durumlarımızı ve işlerimizi daha da iyileştirebiliriz. जर्मनी Özellikle के अमीर साहब ने görevliler बाज़ ve बातें onlardan ऐसी की dahi वहाँ nasyonal छोटी amla खामियां और कमजोरियां ve के बारे में merkezi görevliler ये लिख दिया bunu muhasebe कि हमें जो etmelidirler. कमजोरियां रह गई हैं इसके लिए माजरत और माफी। Almanya'nın amiri लेकिन ये लिख देना काफी bazı नहीं şeyler, konular vardı, जब तक सारा साल eksiklikler. Ondan sonra इन bana बातों को जायजे न ले yazdı. और अमली तौर पर Bizim eksiklerimiz इसकी için दुरुस्ती özür इस्तेमाल diliyorum नहीं ve करते, af उसका कोई diliyorum. फायदा नहीं माजरत का। Ancak bu yazmak yeterli değil. माजरतें और माफियां तो कोई फायदा Bütün नहीं दे yıl सकती। boyunca असली चीज इस्लाह है और bunları अमली muhasebe etmeniz lazım. कोशिश। Ameli मुझसे olarak जो खातून ने वहाँ onu भी düzeltmeye आई थी düzeltmek gereklidir. Yoksa yalnız af dilemek gerekli değil. Af से dilemek मुतमईन ve özür dilemek gereklidir. Çünkü Asıl ameliyetin şey ne kadar ıslahtır ve önemli. ameli çabadır. हो सकता है ये भी Bir jurnalist, bir कि बाज़ kadın कमियों की तो निशानदेही करना zannederim चाहती है। Makedonya'dan idi. Bana soru मैं कहूँ sordu. इस ऑफिसर Siz Celsan'ın bütün işlerinden mutmain misiniz? Niyeti neydi ben मैंने bilmiyorum. उनको यही जवाब दिया Dedik belki şuydu. तरक्की करने वाली Bazı कौमें eksikliklere Çok dikkat telaş etmek mı istiyor, çekmek istiyordu. Ben desem चंद लोगों की %100 ben mutmainim desem तारीफें सुनकर हम ये नहीं soru कह सकते sorabilirdi. कि जो कुछ Ben ona हमने करना aynı था कर cevap लिया और verdim. बहुत आला काम हो गया। İlerleyen और ज़ाहिरी kavimler कमियां daha iyi arıyorlar. उनको हम भूल जाएं ये तो कभी Birkaç नजरअंदाज insanın ना हो सकती हैं ना होनी चाहिए। metini dinleyerek diyemeyiz ki biz yaptığımızı yaptık ve en güzel bir şekilde oldu bu iş. वो खामोश हो गई। Zahiri साउंड eksiklikleri सिस्टम का ही है unutalım. तीन दफा Hayır bu mümkün ऐसे değil. वक्त Olamaz. खराबी हुई Bu olmamalı जब böyle. प्रोग्राम थे। बहरहाल Kısacası o sessiz kaldı मैंने kadın. बताया कि Ve मैंने देखा mesela साउंड सिस्टम का प्रोग्राम ses खराबी हुई। sistemi vardır. Hiç 2-3 var, defa var, नहीं किया, उचित bozuldu benim programlar varken. शायद इसलिए भी चुप हो गए Kısacası कुछ निशानदेही भी कर रहे हैं अपने गलतियों की। ben ona Beşer, anlattım. Sen de Türkiye, gördüm ikisi ses काम sisteminde में eksiklik, bozukluk 100% olduğu soru perfection sormadı. नहीं आ सकती। Sessiz kaldı. लेकिन Belki बेहतर से kendisi बेहतर करने की kendi कोशिश जरूर होनी eksikliklerine चाहिए। işaret ediyor diye और itiraz साउंड सिस्टम में जो etmedi. गड़बड़ हुई है Şüphesiz bu वो तो doğrudur ki खालिस्तान hiçbir işte लापरवाही की वजह से हुई। %100 mükemmel bir iş olamaz. Ancak कारकुनों को मुखातिब करके iyiden कह चुका iyi yapmaya कि mutlaka अगर कोई çaba खराबी sarf पैदा हो गई etmeliyiz. आपके काम में Ve वैसे तो seste माशाल्लाह सब ne trained हैं। bozukluk olduysa तो o लापरवाही से पैदा hadiseten इसलिए pervasızlıktan छोटे से छोटे काम को olmuştur. भी Aldırış मामूली etmemekten. न समझें। Bir iki gün önce ben onlara söylediydim. Eğer bir Şayet eksiklik olursa Allah-u Osmanlı Teala'nın Resulü'yle lütfuyla hepsi terbiye hidayet görmüşsünüz. kartını O zaman sizin bilgiyle, dikkatsizliğinden dolayı olacak. Onun için en küçük Ortak- işi dahi küçük görmeyin. और उसकी वजह से Dediydim खराबी पैदा onlara. हुई। और अब तहकीक के बाद Ancak जो belki de बातें सामने आ रही हैं görevliler şunu Nasıl anladılar gayret ki bu genel görevliler devlet içindir, erkeğin bizim için değil. वो Ve लापरवाही herkes की वजह से थी और किसी बड़े हादसे की bundan वजह भी बन sonra सकती थी। bu eksiklikler olduğu ve Bizim araştırdıktan ki points sonra bizim Bugün önümüze bizim çıkan güvenlik şeylerden anlaşılıyor ki जिसकी वजह से dikkatsizlik yapıldı. किसी ने आकर लाउड स्पीकर का प्लग निकाल दिया। Pervasızlıktan जिसकी dolayıydı वजह से ve आवाज büyük बंद bir हो गई। hadiseye dahi ये sebep कोई मामूली olabilirdi. बात नहीं है। तो जलसा Cereyan इंतजामिया को açık bırakılmıştı. Birisi gelerek onunla अपने
लोड का भी पता होना चाहिए कि बिजली का कितना लोड हमारे onu पास है çekti. और कोई जायद चीज हम लगा भी सकते हैं कि नहीं. Fişini वहाँ चाय बनाने ve का böylece इंतजाम ses किया yok oldu. Bu küçük bir şey değil. उसी प्लग में Jalsanın görevlileri रखा हुआ है. ne kadar cereyan lazımdır onu bilmelidirler. Fazla bir şey kullanabilir miyiz, bilemem miyiz? Orada çay hazır yapılıyordu. मैं बार बार Aynı yerde ses var, aynı yerde de çay nizamı var konmuştur. Bundan dolayı सिक्योरिटी की तरफ तवज्जो दिलाता हूँ. sigorta attı ve onun için ses yok oldu. ये फ्यूज बॉक्स और प्लग कनेक्शन वगैरह होते Ben हैं. sık sık UK dikkat का भी ऐसा için हो रहा है. söylüyorum इनको भी याद रखना चाहिए. ve सिक्योरिटी होनी चाहिए. security'ye ऐसी जगहों पर dikkatinizi çekiyorum. कहीं भी Ve security için en büyük şey cereyandır. Cereyan yapılıyorsa onlar bilmelidirler. दूसरी जगहों पर बना के लाया. Tam olarak security olmalı bu gibi yerlerde. Koruma ये जवाब देते हैं görevleri. अगले साल हम इस कंपनी को बदल देंगे. Her nerede cereyan yerleri varsa, çay yapılıyorsa başka yerde yapın. बदलकर फिर बेहतर Alman amiri cevap veriyor. Gelecek sene biz bu şirketi değiştireceğiz ve मुकम्मल onlar bu tahammül göstermediler. Bu çocuksal şeydir. कोशिश नहीं करते. उस वक्त तक यही Değiştirdikten sonra yine dikkatsizlik yapacaksanız o zaman yine aynı netice olacak. Her konuda tam olarak आवाज बंद itaat adetini yapmazsanız ona amel etme alışkanlığınız yoksa o zaman bu devam edecek böyle. Hatalar ve küçük hatalar mutlaka olacak. शुरू हो गई थी कि आपने अल्फाज Şimdi beyat esnasında dahi ses yok oldu. Onun dahi birçok bahanesi vardır. İyi oldu ki ben biyetin kelimelerini tekrar ettim. जो बातें होती हैं Dünyadan mutlaka ses geliyor, şikayet geliyordu. Siz güzel oldu ses tekrar ettiniz yoksa bize ses gelmiyordu ve biz biyet kelimelerinden mahrum kaldık. Özellikle Pakistanlılar diyorlar ki biyetler oluyor o zaman İngilizce'de tekrar ediliyor. Urduca biyeti az oluyor. Biz istiyoruz ki Urduca olsun. इंतजामिया जर्मनी Onlar tarafından खाने के çok teşekkür ettiler. लाई थी. अब मुझे पता चला है कि रोटी Buna जो इस्तेमाल की गई वहाँ उसकी dikkat etmek gereklidir. Aynı şekilde एक्सपायर हुई थी. Almanya'nın görevlileri yemek konusunda da geçen senede söylediydim. Şimdi anladım. तमाम कमियों और खामियों को ये जो सामने आ गई या मजीद कारकुनों से पूछ के Fidelerin tarihi geçmişti. बनानी चाहिए. Bu konuda da rapor vermelidirler. सारा कुछ Geçmiş लिखा जाना चाहिए. rapor, tarihleri geçmiş olan fideleri kullandılar. फिर इनको Bütün bu eksikliklerden biz öğrendik. Yine de görevlilerden sorarak bir defter hazırlamalıdırlar. Kırmızı renkli. Orada her şey yazılmalı. किस तरह हम Eksiklikler. कर सकते हैं. Ve ondan sonra onlara görerek gelecek sene için iyiliğe तभी çaba sarf etmeniz lazım. Yalnız yazmak yeterli değil. अगर तवज्जो हो Bunun üzerinde düşünmeliyiz. Nasıl onu iyiden iyi yapabiliriz? Kısacası ameli olarak iyilik yapın. उन्होंने तवज्जो की. O zaman olabilir yoksa yalnız sözlerle değil. Eğer dikkat olursa her şey olabilir. इसलिए कि उन्होंने Kanada'nın cemaatinde bir sene aynı şekilde oldu. Ben onların dikkatini çektim. Ve onlar dikkat ettiler ameli olarak. Ve şimdi oranın insanlar diyorlar ki daha güzeldir şimdi bu celsa. Onun için onlar anladılar ve amel ettiler yahut amel etmeye çalıştılar. Almanlar dahi, Almanya'daki Ahmediler dahi bu usule tabi olurlarsa güzel olur. Genel görevliler ve cemaatin üyeleri rahatsız olarak yazıyorlar. Şimdi de yazacaklar. Ancak nasyonal görevlilerin kendi kabuklarından dışarı çıkmalıdırlar. Kendilerini üst seviyede zannetmesinler, hizmetçi kabul etsinler. Allah-u Teala kendilerine kuvvet versin. Cemaatin elde ettiği başarıları Allah-u Teala'nın lütfuyla isimlendirin. Aciz ile, kibarlıkla Allah-u Teala'ya teşekkür etmeye çalışın. Allah-u Teala'ya dua ediyorum. Bütün görevlilerde bu ruh yaratılsın. Ve biz Allah-u Teala'nın lütuflarını eskisinden daha fazla Elhamdülillah
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر